kev lug rau tib ua. Ub, mus hauv qhov kev tim lub pob txuas pau pau no nyuam hiam. Tuaj tom. Ces rooj Hmoob tam sab mus nyob li no. Peb cov Hmoob tam sab nyob npaiv no na. Tej roob tej ho sab li sab tuag xwb mas. Tuaj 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 tuaj. Qhuav ceg tag li na. Txuj kev tuaj na. Tuaj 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 nkeeg tag. Puab tas Hmoob tam sab no nyob tej roob sab tag tag li. Tus zog Hmoob, lub zog Hmoob puab tas Laj Nyij na, peb Laj Nyij Laj Nyij ntawm no. Lub zog kawg nkaus ntawm pem no, kawg nkaus txug pem no. Tshav ntuj qa lug tab fuab tim tej tseem pw dlawb paug tim tej ib ntav roob na, nyob ib ntav ntuj kwv tij seb. Fuab dlawb qa paug tim roob nta ntuj li no. Peb kwv tij Hmoob npaiv mas nyob mas toj sab sab tag tag li, khwv li khwv li no na. Vim yog txuj kev khwv noj khwv haus xwb, Hmoob nyob dleb dleb Hmoob thiaj tau ua laj ua teb, thiaj tau tua nas. Hmoob dleb dleb tom no, tom qab Nyab Laj pob Hmoob dleb dleb na, Nyab Laj thiaj khawb txuj kev taug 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 tuaj ti nkaus ntawm Hmoob na, rau kom Hmoob tsis txhob raug cov neeg phem dlaag tuaj dlaag, tuaj dlaag noj dlaag muag nyob tim no. Nyab Laj thiaj li ua tib txuj kev los tuaj. Nram qab nyob quav laj no xwb na, tib zuam nte quav laj li, tim ib diam tim ub diam ib lub zog tim ub. Tau tau ntxhav ntawm no, tab lub zog tim ub na. Sab nroob os tom nrau tseem muaj tuab neeg pub ua laj ua teb tom nrau na. Ntxeev hlo sab tim nrau roob tsuas, lub roob tom nrau huyện Trạm Tấu.